The Esperanto language. Esperanto. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Saluton. Bonan matenon. Bonan vesperon. Bonan nocton. Gis. Adiao. Gis la revido. Dunia and the Enchanted Forest. Dunia kaj la sorĉarbaro. Antaŭ multaj jaroj, en suda regiono de Esperantujo, loĝis infanino apud arbaro, kies nomo estis Dunia. Dunia loĝis en granda bela domo kun ŝia patro, ŝia patrino kaj ŝia frateto Mumu. Dunia estis lerta, inteligenta kaj tre laborema. Ŝi amis legi dikajn librojn kaj pasi multajn horojn en la biblioteko de ŝia patro. Ofte Dunia iris al arbaro por renkonti ŝian amikon Puko, kiu loĝis ene de sorĉa arbego. Puko estis juna sorĉisto kaj kune kun Dunia protektis la plantojn kaj la bestojn de la arbaro kontraŭ malbona sorĉistino, kiu loĝis en malnovan nigran kastelon. Tiu tago Dunia preparis sin por eliri kaj renkonti ŝian amikon. Ŝi enmetis en ŝia tornistro manĝaĵon, sorĉan bastonon kaj ŝnuron. Mumu ĉiam akompanis ŝin. Ŝi eniris en la arbaron kaj subite aperis teruran monstron. Sed Dunia rapide grimpis arbon kaj surbranĉe prenis ŝian bastonon kaj ekkriis "Fajron!" kaj la monstro estis fulmita per fajrlumo. Dunia trakuris sur arbare ĝis atingis la arbegon, kie loĝis ŝia amiko. Saluton Dunia, kiel vi fartas? Mi fartas bone, dankon. Kaj vi? Mi ankaŭ fartas bone, dankon, diris la knabo. Mi venis, ĉar mi vidis grandan truon en la kastelo de la sorĉistino, kaj ankaŭ mi aŭdis grandan bruon, eble ŝi vokis drakon. Se ĝi estas tiel, ni devas halti ŝin. La arbaro povas esti en grava danĝero. Jes, vi pravas. Do ni, ekiru tien. Ili promenis ĝis la pinto de la monto, kie staris la kastelo, kaj subite aperis la sorĉistino rajdante ruĝan fajran drakon. Ŝi perverse ridegis. Dunia tiam ekkriis: "Akvon, teron, fajron, venton!" Dum Puko kriis: "Fulmotondron!" Kaj fulmego erigis la sorĉistinon. Poste ĉiuj la arbaranoj ĝojis kaj festis la venkon, kaj fine la du geamikoj revenis hejmen.